on Eesti Jahimeeste Seltsi juhatuse liige olnud juba mitu aastat. Et ma alustuseks küsingi, et sul jahinduse probleemid hästi tuttavad, et sa oled nende pikalt tegelenud nii Riigikogus kui ka nüüd siis Jahimeeste Seltsi juhatuses. Et kui me räägime nüüd Euroopa tasandil, et millised on need põhilised teemad, millega Euroopas peaks jahinduse valdkonnas tegelema? Jah, kõigepealt suur tänu selle võimaluse eest täna siin vestelda, et tõesti aastal 2013, kui menetlesime jahiseadust, olin siis jahiseaduse või selle praegu kehtiva jahiseaduse juhtivmenetleja ja aasta alguses siis sai muudetud keskkonnatasude seadust selliselt, et enam peaks ise endale oma halduslepingu teiseks riigilt raha taplema, vaid et see raha siis laekub nüüd otse riigi eelarvest tulevikus jahimeeste seltsile, et teha neid samu asju ja pärast parem pidi siis kikist raha taotama. Aga nüüd rääkida sellest, kuidas läheb jahindusel Eesti, millised väljakutsed on Euroopas, siis geograafiliselt on ju Euroopa ikkagi väga suur, oma siis valitsemise loogikas on tegemist ikkagi riikide liiduga, et eks need probleemid on igal pool erinevad. Küll aga on hästi oluline see, ja mida ma olen ka proovinud siin siis juhatuses enda positsiooniks ja enda rolliks mõelda, on see, et selle jahimeeste kui siis selline organiseerunud vabatahtlike kogukonna ja siis otsustajate vahel oleks selline hea side ja arusaamine. Ja kui ma siin mõned kuud tagasi esinesin ka Euroopa jahimeeste sellisele katusorganisatsioonile, siis nad just imestasidki seda, et kuidas see nii-öelda side siis organiseerunud jahimeeste ja otsustajate vahel on nii hea, et tehakse koostööd, et see ei olegi see, et kõik otsused lähevad lihtsalt, aga alati on võimalik läbi rääkida, nii toimus Eestis siis jahiseaduse väljatöötamisel, aga ma arvan, et viimaste aastate kõige edukam koostöö, mis jahimeeste ja riigi on tehtud, on ikkagi siis võitlus seakatkuga. Et kui jahimehe ei oleks olnud, siis ma olen täiesti kindel, et see olukord oleks väljunud igasuguse kontrolli alt. No ja seda meie kogemust on palju ka Euroopas eeskujuks võetud. Just, et ma arvan, et see ongi kõige olulisem, sest et aga nii nagu me teame, kui me Euroopa Liiduga liitusime või liitumist ettevalmistasime, siis ei kutsu see, et seletada, et meil on kundide arvukus üsna kõrge ja me peame neid aegajad siis nende arvukust reguleerima, siis täna on olukord muutunud ja räägitakse ka juba Euroopa tasemel, et tegelikult tundide arvukus on läinud üles, et eks see jahimehe roll ongi ikkagi see tasakaalustaja, see elusloodluse ja inimese vahel. Aga kuidas sulle tundub, kas meil väikeriigina on ka võimalik üldse seda Euroopa jahinduspoliitikat mõjutada, kui meie saadikute arv on seal lõppkokkuvõttes üsna väike? Ikka on. Kõigil meil Euroopa parlamentis on vähe, siis otsused valmistatakse ju ette ikkagi siis nõukogudes. Seal on igal riigil üks hääl põhimõtteliselt, et selles mõttes seal kuidagi see nii-öelda Euroopa parlamenti jõutud vahekord nagu rolli ei mängi, et ega otsus ei sünni ka ju ei sünni ja ei võeta vastu seal Euroopa parlamentis, et selles mõttes on see selline pikk ja üsna nagu aeglane protsess, kus kõikidel riikidel on selline väga korralik kaasarääkimise ja konsulteerimise periood. See ongi teine kord üllatav, kuidas ka Eestis on sellised arutelud päevapoliitikas, et just kui Brüssel otsustaks midagi meie eest. Ma olen ise olnud 3 aastat Riigikogu Euroopa Liidu asjade komissioni esimees ja selline ütleme, et ühest mõttest otsuseni tavaliselt läheb umbes 3 aastat ja on nagu korduvalt riigil võimalik siis oma nii-öelda seisukohast märku anda, seda esindada ja see seisukoht kujuneb parlamentis ja omakorda Eesti siis nii-öelda rahvusriigi parlamentis, eks ole, või liikmesriigi parlamentis ja Eesti parlamentis selles Euroopa Liidu asjade komissioonis on kõikide erakondade esindajad ja kõikide fraktsioonide esindajad ja kõikide teiste komissioonide esindajad. Et selles mõttes see on väga hästi laiapõhjaline, et keegi ei saa kellegi eest midagi otsustada ja jällegi tule
korraks tagasi selle juurde, et nõukogudes on igal riigil üks hääl ja siis ülemkogus samamoodi, kus riigidajad kogunevad, on igal riigil üks hääl, et selles mõttes see on ikkagi väga selline tugev koostöö. Kui argumendid on veenvad, siis alati on võimalik, et mitte alati võimalik, vaid reeglina on asjad tehakse ära. Kuidas sa ise jahinduse juurde jõudsid või kus sa jahimehena tegutsed? No ikka ju selles mõttes, kui sa oled maalt pärit, siis jahindusega oled ma või teisel kokku puutunud ju erinevatel aegadel, aga ühel hetkel siis ikka läbi sõpruskonna ja hetkel olen küll aktiivne metsas jalutaja, et ma olen küll jahimees, aga ma nii-öelda jahtidest võtan osa pigem siis selle osa poolene, kes siis metsas jalutab ja ajus osab. Aga suur tänu ja edu siis valimist. Ja aitäh!